Rom bung 1. Rom khuami hnenih Paul cakuat. Khrih Jesuh ih siahhlawh le a tirhthlahmi Pathian in a Thuthang ṭha phuangtu dingah a hril ih a kawhmi keimah Paul in ca ka lo kuat. Ca Thianghlim sungih ngan vekin cuih Thuthang ṭha cu Pathian in a profet pawl hnenih a tiam ciami a si. Cuih Thuthang ṭha cu amah ih Fapa, kan Bawipa Jesuh Khrih thuhla a si. Minung a sinak lamah cun amah cu David tesinfa sung ihsin a suakmi a si. Pathian a sinak le a thianhlimnak lamah cun thihnak ihsin thawhter a si ruangah Pathian Fapa a sinak cu a nasa zetmi huham thawn langter a si zo. Khrih hrangah le amah thawngin mi hmuahhmuah in an zum ih an thlun theinak dingah Pathian in a tirhthlahmi sinak cu covo ah i pek. Cumi hmuahhmuah sungah cun nannih Rom khua ih a ummi khal Jesuh Khrih ta si dingah Pathian ih kawhmi ah nan tel ve a si. Curuangah Rom khua ih a um Pathian ih a duhdawtmi le a minung si ding ih a kawhmi nan zate hnenah hi cakuat hi ka ngan. Kan Pathian le Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak le daihnak nan hnenah um hram seh. Lungawinak thlacam. Leitlun pumpi ah nan zumnak thu a than ruangah nan zapi hrangah Jesuh Khrih thawngin a lungawinak thu Pathian hnenah a sim hmaisa a si. Amah Fapa ih Thuthang ṭha cu ka thinlung hmuahhmuah in ka sim ih a hna ka ṭuanmi Pathian in cuih ka simmi thu cu a dik a si, ti i theihpi. Ka thlacam tinte in ka lo hngilh dah lo ti cu amah Pathian in a thei. Pathian remruat a si le voikhatkhat tal cu ra lo tlawn thei dingin amah hnenah ka dil ringring. Ziangahtile nanmah caktertu dingah Pathian thlarau lam laksawng lo ṭawm dingah ka duh zet a si. Cuti ka ti tikah ka zumnak in nanmah ih zumnak thazaang a cakter ih nan zumnak khal in ka thazaang a cakter ve ding ka tinak a si. U le nau tla, himi hi cing ringring uh. Vei tampi nanmah tlawng dingah ka tum zo. Asinain ra tlawng suak thei lo dingin i khawkhartu ziang si maw a um ringring. A dang Jentail mi lakah lungthlengmi ka neihter thei bangin nanmah lak khalah lungthlengmi um thei ding cu ka duh zet a si. Ziangahtile mi hmuahhmuah hnenah ṭuanvo leiba ka nei. Mifim le mi aa hnenah siseh, cathiam le zianghman thiam lomi hnenah siseh, leiba ka nei. Curuangah Rom khua ih a ummi nannih hnen khalah Thuthang ṭha phuan cu ka hiar ngaingai a si. Thuthang ṭha ih hmual. Thuthang ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo, ziangahtile a zumtu hmuahhmuah rundamnak an ngahnak dingah Pathian ih huham a si. A hmaisa ah Judah mi hrangah a si ih Jentail mi hrang khalah a si ve. Ziangtin a si tile Pathian in amah le minung karlak ah remnak ziang bangtuk in a tuah ti kha a langter. Cumi cu a hramthok ihsin a netnak tiang zumnak thawngin a si. Ca Thianghlim khal in zumnak thawng ih thiamcotermi cu an nung ding, a ti. Minung sualnak. Pathian ih thinhennak cu minung sualmawhnak le ṭhatlonak hmuahhmuah parah vancung ihsin a rung lang. Cuih minung ṭhatlonak cu thudik theih thei lonak ding ih dawntu an si. Curuangah Pathian ih hremnak an tong. Ziangahtile Pathian amah in a fianter zo bangin minung ih Pathian theih theinak cu fiang zetin a lang a si. Pathian in hi leilung a sersiam thok ihsin hmuh theih lomi a nun ziaza siseh, kumkhua ih a neihmi huham le Pathian a si zia siseh, fiang tein hmuh theihmi an si. Pathian ih thil tuahmi pawl parah hmuh theih an si. Curuangah zokhal in puhmawh ding an nei lo. Pathian cu an thei ko. Sikhalsehla upat hmaizah tlak a si, asinain upat hmaizahnak an pe lo. A parah lungawi thu khal an sim lo. An ruahnak sawn kha thulo lakah a cang ṭheh ih an thinlung khawlawngpi cu thimnak in a khat. Kan fim an ti aw nain an aa a si. Kumkhua nung Pathian bia sawn loin a thi theimi minung le vate le ramsa le a bok ih a vakmi ramsa pawl vek ih tuahmi zuk sawn kha an biak. Curuangah cubangtuk minung pawl cu an thinlung ih an hiarmi thil ningsinza hurnak pawl tuah dingah Pathian in kham duh loin a thlahthlam. Cule pakhat le pakhat parah ningzakza thil an tuah aw. Pathian ih thudik thuhla cu thuphan in an thleng. Siamtu Pathian bia loin le rian loin siammi thilri sawn an rian ih an biak. Siamtu sawn kha kumkhua in thangṭhat ding a si. Amen. Hi thil an tuah ruangah Pathian in minung cu ningzakza a simi an taksa hiarnak thlun lawlaw dingin a hnonta hai. Nunau hman in nunau an sinak thil a daan vek ih hmang loin, cin le daan nei loin nu le nu an sualpi aw. Cuvek thotho in mipa khal in nunau thawn pawl awk daan an tlansan ih an taksa hiarnak ruangah mipa le mipa an sualpi aw. Mipa in pakhat le pakhat cubangtuk ningzakza thilsual an tuah ruangah an thilsual tuah ruang ih an hlawhman cu an parah a thleng. Hi minung pawl in Pathian theihnak ngaingai cu an thinlung sungah caamter an duh lo ruangah thinlung borhhlawhnak thlun lawlaw dingin Pathian in a hnonta hai. Curuangah tuah lo ding thil pawl kha an tuah. Annih cu siatnak le ṭhatlonak a phunphun, hamṭamnak le sualralnak a phunphun in an khat. Nahsiknak, mithatnak, sual awknak, mibumnak le depdet hrokhrawlnak tla in an khat. An kaa a tam ih pakhat le pakhat an rel seh aw. Pathian mitkem zawngin an nung, an hngal, an puarthau, anmah le anmah an porh aw. Ṭhatlonak tuah dingah lamzin a phunphun an hawl. An nu le an pa thu an ngai lo. A ṭha le a sia thleidan thiamnak thinlung an nei lo. An thukammi an thlun dah lo ih midang hrang zaangfahnak le zawnruahnak zianghman an nei lo. Hi bangtuk ih a nungmi pawl cu thitlak hrimhrim an si, ti ih Pathian daan pekmi a um ti tla an thei ko. Cuih tlunah hi bangtuk thil ṭha lo anmah in an tuah lawng si loin midang in an tuah tik khalah an lung kimpi a si.